Ty jesteś święty, Pan Bóg jedyny. Ty jesteś mocny, Ty czynisz cuda. Ty jesteś wielki, Tyś jest najwyższy, Tyś wszechmogący, Król nieba i ziemi. Tyś Bóg nad bogami, Bóg żywy, prawdziwy. Ty jesteś Ojcem w Trójcy jedyny. Ty jesteś obrońcą, Ty stróżem i mocą, Ty wszelkim dobrem najwyższym. Ty jesteś miłością, Ty jesteś mądrością, Ty jesteś pokorą, Tyś cierpliwością, Ty jesteś pięknością, Tyś łaskawością, Tyś orzeźwieniem, Tyś ukojeniem. Ty jesteś radością, Ty jesteś nadzieją, Tyś naszą słodyczą i sprawiedliwością, wielkim, przedziwnym i miłosiernym. Tyś Panem i wiecznym, życiem zbawionym.